Tunia hi GMFDI tahsan hin lang, tahsan lou hijongle, tunia hi agoma kahin sei ding ahi, na ngai uvo. GMFDI tahsan ho hin, GMFDI tahsan lou ho hin, na kampau kibang chet ahi. Hiche vetsah chu na lunggel u kibang chet ahi. Laiya nisa hung sohdoh bang khun na, na lunggel u chu athah beh in hin thah sosah uvin lang. Hiche masangin chun thusim khat nahin seipeh uvinge. Vannoi leiset pumpi jona kiti hi, jona kiti hi vannoi leiset pumpi a mihem ho gel a, mihem ho hetna hi jona kiti hi atam tam le ahat hat, ahilouleh sum le pai nei nei in jona achan ahi. Ahin, hiche banga chu MLA election hijongle atam tam in ajo a, sum nei nei in ajo ahin, hiche banga chu na houbung uva jong pengthah mi atam ahile thilpha in ajo ding, pengthah lou mi atam ahile setnan ajo ding ahi ong. Le, chu Bible a hung lut kit nang hin, Bible chu hin sim le chun Pathen in apanpipi hon jona, galjona anei kit uve, sumil hih uvin, Bible na sim nom lou jongle kin hin sei nge. Ahile Bible chu sim tou tou kit in lang, New Testament chu hung lut le chun athi thi in jona achan ahi ti sumil lou ding ahi. Jesu Christa jong chun thi a chu jona achan ahi. Tabanga chu nang le kei in jong Jesu Christa nungjui kahi, Christa nungjui kahi tia ahile michonse ho, Jesu Christa jong chu michonse nang le kei a dinga leiset na, hiche leiset nen lah michonse lah hi hung kumlha a, hiche lai muna hi, hiche leiset na hi hung thi ahi michonse ho dinga. Ahile, tunia nangin Jesu Christa kajui e, Jesu Christa kahi e nati ahile, michonse ho khel a chu nangin jong nahinkho napehdoh a, Pakai a dinga napehdoh a nathi ahile chu jona, jona dihtah um ahi. Nasumil lou diu ahi ong. Ahile, ibola hiche thusim chu kahin sei ham ti ahile, tuni in ibola GMFDI a um Pathen tahsan ho hihen lang, atahsan lou ho hijongle, iti le, nangho kingailutna beihel a, nakidem tua, nakiseiset to thei uva ahile, atahsan jong chom lou, atahsan lou jong chom lou, nakampau jong kibang soh kei, hichun avetsah chu. GMFDI tahsan mana vangam lutna ding umlou, GMFDI tahsan lou mana vangam lutna ding aumpoi ti hi tunia kaseidoh pen ahiuve. Hijeh chun, nakampau kibah chet chu nalunggel u kibang chet hin nabonchauva pengthah lou mi nahiu chu kikhol uvin ti hi tunia kaseidoh pen. Chutengle video lui a khun ve leu chun, numei thinkholam le Jesu Christa tahsan jouse meidil a lut ding ahi ti khu ve leu chun pengthah lou lai ho dingin hichu apha e. Chu pengthah lou lai, pengthah hethei lou, kum le lha a kisim a, baptize chang a lut ho, ahilouleh Jesu Christa tahsan a vangam lut ding kigong ho na, pengthah ngai ahin, Jesu Christa thusei ngai ahi. Tunia, tavang, Jesu Christa thusei, Bible chang khat cha iga simdoh a jongle nalungchang asut khah thei a, nathi mah thei a, namah thei a ahile pengthah lou nahi ti nang le nang chu nakihet jing chu la. Jesu Christa natahsan a, Jesu Christa thusei chang khat cha iga seidoh a le nathi mah thei a, namah thei uva ahile, Jesu Christa umchan chonchan chu chang khat ham khat chu iga sei ging ahile nathi mah thei uva, namah thei uva le pengthah lou nahiu chu. Kikhol uvo, kikhol uvin ti hi avel avel a kahin temna hi. Chutengle kaseidoh nom kit khat chu, Jesu Christa in leiset a ahung a chu michonse ho khel a hung a, michonse ho khel a hung thi ahin, ahile aman achedoh ding van leiset adalhah ding kona chu, nanghon kachedoh nung tengle kathusei ho hi, ahilouleh kachonchan kakhanchan ho hi, michonse ho senan neiuvin lang, michonse ho chutphanan neiuvin lang, michonse ho tol jep jepnan neiuvin tia adalhah kha em? Michonse ho ngailu a hung pa chu ibola nanghon michonse ho chu namuda uva, michonse ho chu nakidem, nadempi uva, hitia chu hinkho naman thei u ham? Michonse ho chu ol le kang a lhatpi a, kivoppi a, hilthem a puidoh ding chu Pathen lungdei hilou ham? Nangma nangma lungdei in Pathen kihou hih uvin. Nangma nangma lungdei in Pathen kihou hih uvin. Pathen lungdei joh hol uvin lang, Jesu Christa tahsan nahi uva le, Jesu Christa thusei, athilbol, anatoh, achonchan, aboncha, Bible a um chu la. Lai chu phongdoh uvin lang, sim uvin lang, mi thusei in kidepend hih tauvang. Tulai a kulbitna thusei ho jong khu satanic, Satan ngan chang hi chu la em. Jesu Christa in kulbitna tohna sim uvin lang, kathusei uvin lang, mi jol uvin ti kha am? Jesu Christan tohna sim hi apha ahi a, Pathen thu a dinga lah thei hile Jerusalem a thusei a ajeh a chu mipi jouse anuilih sah thei chu la. Ipi ti ham? Eiho, ipi tiu ham? Sum hol, sum hol hi jeh uva na. Hicho hi iphatsah uva, angai jong aphatsah, asei jong aphatsah uva. Nakou ho jong chu Jesu Christa ngailutna nakou hilouvin, totna nangainom uva, nanuinom jeh uva nakou u hi ve. Tengle, ngai tauvang. Bible a chun lut uvin lang nui kiti hi, nui kiti lai jouse chu kisimdoh leu chun, nui akiti tengle, ha, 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 tia nui khu hipon, lungthima kipah tah a um khu nui ati chu. Hitia, ha, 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 tia nui akimuna jouse a khan ve leu chun, aphalou jeng kive ta. Anui, mi nui, anui ho kotbinga chun kanan angai ati chu. Tengle, acheina lamin, GMFDI tahsan ho nahiuvin, GMFDI tahsan lou ho nahiuvin, Bible changa nakiseh tou chu. Kin, ipi dia, hitia YouTube ma kathuseina hi Bible chang kaha seilou ham ti ahile, Bible chang Jesu Christa in asei ho chu kaseidoh ngeingei ahile, GMFDI tahsan hihenlang atahsan lou ho jongle khat chang nangainom lou chu. Na. Ahin. Aban lang tengle Bible chang kahin sei kit thotho ding ahi. Tua kasei ho jouse jong hi Bible changa um hi chu. Hiche in chun nabil uva, thingkhu tong kihenglut gu bangin nabil uva kiteh ve ta. Kathusei hi. Ahin, kasei hi, keima lungchom le keima lunggel kasei hipon, Bible a um thu kasei ahi, ti nasuhmil lou diu ahi. Jesu Christan vang ama chungchang thu asei ahi. Na, hiche chun kasei hi, tuni a bon keiman Jesu Christa chungchang thu kasei a, nalungnat thei uva, nalunghan thei uva ahile, Jesu Christan ama khanglai a, ama chungchang thu asei a, Juda te in michonse ho khut a apehdoh chu, Juda te chu mi lungneng hi nalai u ahi. Tuni in Jesu Christa hi eiho lah a hin hung henlang ama chungchang thu kisei henlang hile, Juda ten mi khut a apehdoh ahi e. Eihon vang, eima ho tahtah in kitha teitei diu chu. Tuni a kin bon, ama thusei chang khat chang ni, kaga tah ging ahile, nabilkol uva kiteh a hibang sea nakampau hibang sea naso thei uva ahile, Juda te in michonse ho khut a, Rome te khut a apehdoh chu, akang a kang, a ol a ol hin lai hi, eihon vang ikitha teitei ding u ahi, ikitha teitei ding u ahi. Tu khang a Jesu Christa eiho lah a hung lou hi, Kuki te eiho dinga iti hamphat um hitam, iti hamphat um hitam? Nalunggel u nangaito ho chu veuvin. Tuni in, nakihilna ding Bible ahin, nakiphonna ding Bible ahin, nakitilkhouna ding Bible ahin, ahile tuni a eihon vang, kijeptona, kichutphangna, tol chutchutna kineina, tol jepjepna kineina inei u chu. Ve tauvang. Bible chun ipi asei em? Adam Eva thusei kiti hi, alunghang jeng jong alungdamsah thei e, na, ati chu. Tengle, kinah, kidou, kimuda kiti hin kihihotna asosah thei ti chu. Hia chu nakinah uva, nakihihot uva, alang alanga chu Bible a nakiseto tengule, ahung potdoh ding chu um talou, nabonchauva, alang alanga, na. Alang alanga chu meidil a kisonbeh to nahiu bou chu. Khat chacha akikaidoh ding kigong nom talou piu. Hiche sangin chun kikaidoh touvin lang. Nanghon, hiche mingolpa thusei tin gel hih uvin. Pathen hi mi amanchah ho hi, na, thinglhang gam a, thinglhang kuchong a, khoneo cha cha a, chula dunga chu hung kipan ji ahi ti nasuhmil lou diu ahi. Vang chun tua jong kasei ahi. Nahetnau le nachehnau, nasimdoh u Bible chang mong ho lungchangin chun Pathen hou hih uvin lang. Pathen nahouna diuva chun, jangpet in Bible a lut uvin lang, na Bible chang sim u chu mi sena dingin sim hih uvin lang, nangma ho le nangma ho kisemphatna le, nangma ho le nangma ho kipuijangnan nei tadi leu chun, hiche teng tah le chun, mi dinga nahin lesei tenga le dam hiu hiu in den adih chet pa le atah tah pa chu naseidoh thei diu ahi ong. Ka thuseina a Bible chang kasei a, Jesu Christa thusei ho kasei teng le anil kal le ahilou, ahilou a compound naso uvin. Keima thu kasei ahipoi, Pathen thu kasei ahi kati ji vanga chu, nalungchang u atohkhah behseh jeh a chu, nahung le pao teng u le, Bible chu sei leu chun, Bible toh nakitahto diu jeh a chu, kei chung joh a chu kanei, kagou, kapoh ahilou le, ipi ham, nakamchang u thil phalou lou tamtah nasodoh jiu ahitai. Achaina in, Lhagao Theng isunga alut ti, Lhagao Theng isunga aume ti, Pathen Lhagao Theng mihem sunga aume ti hi, GMFDI tahsan hon napom u jong adih pon, GMFDI tahsan lou hon aumpoi natiu jong adih poi. Ngai uvin, nan seipeh uvinge ti jong hi. Adam le Eve in theichangga aneh hona kona eihon ikipoh u lhagao chu Satan a soh a, hiche chu meidil a lut ding hita chu. Hiche chu Satan lhagao, lhagao bu ipoh u ahi. Ahinla Jesu Christa in hichu cross a thisan a ahung lhatdoh nia kona chu atahsan jouse na, atahsan jouse kati teng le aban um nalai hichu. Atahsan jouse le ahuhhingpu le lengpa dinga kisana, anungjui ding, aseisei bol ding, achon chanchan a chon ding, alungput put pu ding, pu ho jouse chu apoh lhagao Satan a pen chu Pathen a akheldoh phat na chu apoh chu Pathen lhagao hi ahita chu. Hilai chu isung uva um chu Pathen lhagao hi chu la. Ahile, vana pat a hung lenglha pa hi dehlou, Jesu Christa hung lenga hung cheng hi dehlou. Pathen a dinga kheldoh phat uva chu Pathen toh chun kiman hon tin. Chule chun, nangman pengthahna nanei a nalhagao chu Pathen a dinga nakheldoh teng le hetkhen theina nanei ding ahi. Chuteng le chun Bible sim jong chun nahet them thei ding. Bible khu asunglang thutah a kivuilut nahi e, Bible khu. Nangma ho leiset chihna nasim u ta chun kite nai sai lou. Nangma ho leiset thepna chu Bible toh hin kisubeh thei lou ahi. Bible nasim teng ahile hinna neilou, Christa lhagao pulou. Nalhagao chu Christa a dinga kheldoh lou mi kiti chu nasim ahile, nangma le nangma nakipal ding. Kasei banga chu, kakhouva mi khat jong chun, Bible chang Pathen thusei ho chu kaseidoh ahile Bible lemang ding nom ta chu. Hiche tobanga chu nangma ho chihna a chun Bible sim hih uvin lang. Lhagao chihna chun Bible sim leu chun asung thu chu nahet thuh cheh, nahet thuh cheh, akisel tamtah aum e ti hi. Tunia avel a kahin seidoh kit ahi che. Ka net pack jong alhom in, ka phone memory storage jong alhom in, hichan hin chai kit tange tunia dingin. Achun, iseidoh ho jouse chu nahet them theina ding taona kiman uvin lang, chule Pathen in jong phatthei eiboh peh hen lang, het them theina nei tauvin, nei tau hite. Chule, keima lungchom a, keima deilam a, mihem lungdei lam a kakisei kha aum ahile, Pathen in ibonchauva lungthim a kon jong eisuhmang peh u hen lang, eingaidam tahen. Chan hin chai tan, kakipah e.